Кынаттаах ат. Аата суох тарбах остуоруйата. Хаһан эрэ былыр сырылас сылаас сайыҥҥа солконнон суугунуур, күөҕүнэн чэлгийэр киэҥ алааска үрүмэччи курдук маҥан дьүһүннээх Дьоруо диэн ааттаах улаан сылгы үөрүн маныы сылдьан ким эрэ айманар саҥатын истибит. Кини ол саҥа хоту тиийэн кэлбит. Көрбүтэ кыната ыалдьыбыт күөрэгэй чыычаах уу кытыытыгар бадарааҥҥа түһэн баран өрүтэ үнүөхтүү сатыы сытар эбит. Оттон кини үрдүгэр күөрэгэй оҕолоро тугу да гыныахтарын билбэккэ ийэлэрин үрдүнэн көтөн сарыкынаһа сылдьаахтыыллар эбит. Сылгы күөрэгэйи бадараантан хостоон таһааран сууйбут-тараабыт, тылынан салаан кынатын эмтээбит. Сылайбыт, сэниэтэ эстибит чыычааҕы самыытыгар олордубут уонна баран испит. Ол баран иһэн күөрэгэй сылгыттан «Чөһөгөй оҕото, сылгы барахсан, эн туох саамай улахан баҕа санаалааххын этиэҥ буолаарай?» диэн ыйыппыт. Онуоха сылгы «Эһиги дьырылас ырыаҕытын олуһун сөбүлүүбүн уонна эһиги курдук көтөр кынаттаныахпын баҕарабын» диэбит. Онуоха күөрэгэй ыйытар: «Дьэ, ол кынаттаннаххына дьоҥҥо туох туһалааҕы оҥоруом дии саныыгыный?» Сылгы эппит: «Кынаттаннахпына өрө көтөн тахсаммын ким наадыйбыкка көмөлөһүөхпүн баҕарабын». «Чэ сөп, эн баҕа санааҥ туолуоҕа», диэбит күөрэгэй уонна үтүө санаалаах сылгыга махтанан баран оҕолорунуун үрдүк мэҥэ халлааҥҥа көтө турбуттар. Онтон ылата сылгылар икки илин атахтарын үөһэ өрө көтөҕөн кыырай халлааҥҥа көтөн тахсыахтыы күөрэгэй курдук кистээн дьырылаталлар уонна ханнык эмэ айымньыны, хоһоону, ырыаны, кэпсээни, остуоруйаны айыан суруйуон баҕалаах дьоҥҥо Пегас диэн аптаах, кынаттаах маҥан ат буолан көтөн кэлэн көмөлөһөр буолбуттар. Отто күөрэгэй чыычаахтар самаан сайын күөх дуолугар чэгиэнник-чэбдиктик көтө-дайа сылдьалларыттан үөрэннэр күлүмүрдэс күннээх күөх халлааҥҥа дьурулаһа туойаллар, дьирилэһэ ыллыыллар эбит.